Hello, nabon un, nilhah pa kan limit hi. Tunia hi chomcha khat a ina kihoulim khom diu va kadei chu. Tua hi popular government hi ahung ging mama jeng te na. Popular government hi ahung um a eiho dinga ipi phachom ham. Ahilou, popular government chu ngom ma le, eiho dinga SAU ti hi muna thei ham. Na. Lamkai lang hon tampi, MLA hon jong, ahilou le, mi tampi pin popular government hi sem jo a pha hi ti loi a hung um diu hin. Hinla mi tamjo hin popular government adei louna chu ipi jeh ham iti le, popular government hi hung kisem doh ngei ngei a le, eihon ithilbol, itup mu chu, mu mu mai thei, mu lou mu mai thei. Mu ding a vang kinep um hi in na popular government hung kisem thei a le. Ajeh chu Meitei ten atup pi pen u chu ima jadang hi pon. Popular government hi sem doh a, chuteng le, adalhah nau mun ahilou le, ipi pi ham chu chu nunglo thei kit ding chuban le, pi jong hi um pai pai ding, um pai pai thei dinga thilbol ding atiu hin. Chijeh a hi popular government um a le eiho a dinga hi, Kolte thusei le, kuch bhi faida nahi milega hum logon ko na. Bona faida di chu, Meitei asan hon bou mu ding. Eiho a ding imacha umlou hi. Ijat in, lamkai lang ahilou le, midang jo chom chom in, popular government hung di, phachom ding hi ti, sei sei jong leu. Mipi te in up lou vale, imacha bol thei di lou ding hi vin na. Hijeh chun lamkai lang hon jong, mipi lunggel hi ago tiuvin, amipi hin ipi agel ham, mipi hin ipi lunggel nei ham ti be he go tiuvin. Mipi in phasah lou chu, jui lou ding hi, na hi chu kitoh ten pang khom u tiuvin. Hijo teng le man lou beh hung hi sang un, hijeh chun hoi deuvin kigel thah u tiuvin, hoi deuvin kingaito u tiuvin. Chi idei u ham, idei lou u ham. Nahon popular government hi nadei uva le, comment dunga hung sei vang kadei pouve, popular government um a le phalou ding hi ti. Comment dunga nung sei thei u, nung sei thei u hiuvin na. Lamkai hin, amipi te lunggel hi ihet them lou tile boina jat jat hung um jin, kithutoh theina jong um ji pon hi lamkai hon, amipi ho hin ipi lunggel nei ham ti be hi, lamkai lang ho jong, amipi ho akihoupi pi ngai in na. Ahilou le ima jong, nikhat niang chu ve leu chun, CoTU hon, Kangpokpi lang ho ahile, Kangpokpi ho shutdown ibol nauva chun, ahile mipi ho koimacha lungdam lou hitan na. Ahile, mipi ho chun, ipi dinga tobang di tho tho chu tobang a hin nabol u ham tiuva, nupi ho lunghang uva, hung lunghang pha uva in lem chet ajot u hitauvin na. Ahile chuja chun, adoh pau hin, keihon ipi kabol hon, lamkai lang hon, thu thu chu lem ati kit u hi. Tobang chu hi in na jot, Meitei ten, WhatsApp ahilou le, YouTube ho khu ithil bon bol hi amahon jong einuisat bep seu hin na. Hitabang geiya chu mi noise ichan u hiuvin. Ahinla eiho ikhahdoh theilou pau hi lungdon umtah ahin. Eiho loina vilou, loina vilou tobang hiuvin eiho hi na. Chijeh a tobang hi hung kit a mi noise, mi musit umlou na thil hi tongdoh go jiu tiuvin. Ijo teng le mi noise, mi vetda ho, tuang hi, WhatsApp, Facebook a nikhat nia chu kamu in chua, Meitei pan thil asei dan ho, asei dan ho, ga vet na le, dei umlou ta, Meitei ten bou hitabang a isin mo thei le, sin mo thei a, mi sei thei a um le, mi, amo, ipi ti dam, mi sei thei a um le, eiho ichan gei a ham khat, ikisuh lou jeh u ahi tina ahi jeng in na. Chilang pa chu thi a ha sei da tau tiuvin, ipi le tua kasei nom pen chu imacha dang hipon. Amipi hoi ten pang khom ding go, popular government hi umsah go pou tiuvin, nang thei chan in nang go tiuvin, anang thei chan, asisen in nang go tiuvin, ti chu achaina nungkha pen a kahin sei nom hinte. Tunia video kaga semdoh thei, kaga boldoh thei chu hichan chu tan tin, nalung deilou lam u, kaseidoh kha aum a le kingaidam u tiuvin, ajeh chu mihem hin deitah lou hen ahilou, phatah lou hen kiti na langa hi seikhel seival aum nom in, chuho chu kingaidam u te kiti chu, kahin sei nom hinte, ahijongle, nabon, nadamsel tauve.